Ɛn walɛ, banɛ ŋi̱i̱c kɛ kɛn ti cɔal kɛ ti do̱p rieni kiɛ basic phrases. Banɛ jɛ tuɔk gua̱a̱th ɛmɛ kä mɛ nhiam. What are you looking for? Kɛ thok naath dee kɔn lari ɛŋu mi go̱o̱ri? Ɛŋu mi go̱o̱ri? Bɛ yi̱k tekɛ biɛl thieckä. Ɛŋu mi go̱o̱ri? I am looking for my keys. Ɛn go̱o̱rä ni kiini. Ɛn go̱o̱rä ni kiini. Have you seen them? Have you seen them? Ci kɛ nɛn? Ci kɛ nɛn? Ɛ thiec nɛmɛ bä. Not yet, still missing. Ŋotdɛ, mi ca wä not yet, ŋotdɛ. Ŋotdɛ, thilɛ kɛ. Thilɛ kɛ. Kiɛ dee lar ni ɣöö ŋotdɛ thilɛ kɛ. Not yet, still missing. Ŋotdɛ thilɛ kɛ. Do you need help? Thiec gua̱a̱th ɛmɛ dee jiök ni ɣöö go̱o̱ri luäk. Ɛ thiec ɛnɛmɛ bä. Go̱o̱ri luäk. Dee raan loc i̱di? Yes, please help me. Kɛ thok naath dɔ̱ŋ dee lar ɣɔ̱ɔ̱n kiɛ ɣää, ɣää go̱o̱rä luäk. Dee lar nɔ. Ɣää go̱o̱rä luäk. Tha̱a̱ŋ guäthni bä dee lar ɣöö di, ɣɔ̱ɔ̱n go̱o̱rä luäk. Inɔnɔ dee lar nɔnɔ. Ɣää go̱o̱rä luäk. Mɛnɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, is it important? Mi ca i̱ thiec, is it important? Ɛ mi gɔaa. So dee kɔn important, dee kɔn ji̱ kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn lar ɛ mi gɔaa kiɛ mi tekɛ luɔt. Ɛ mi tekɛ luɔt. Ɛn mi go̱r kɛ mɔ ram ɛmɔ. Is it important? Ɛ mi tekɛ luɔt kiɛ ɛ mi gɔaa? Dee kɔn lar bä ɛ mi gɔaa. Tha̱a̱ŋ guäth dee kɔn lar nɔnɔ. Ɛ mi gɔaa. Nɔnɔ. Dee raan lɛ lar nɛnɛ, yes, very important. Sometime dee kɔn it gɔ̱r bä. It is very important. Yes, dee kɔn lar, ɛ mi tekɛ luɔt. Dee yɛ gɔ̱r nɔnɔ. Oh, minɛ gɛr mɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ mi tekɛ luɔt. Kɛ thok naath dee gɔ̱r nɔ, yes, it is very important. Ɛ mi tekɛ luɔt. Mɛrɛ diɛn, thiecɛ dɔ̱diɛn. Have you checked your bag? Mi ca ji̱ thiec. Have you checked your bag? Dɔ̱ŋ di thiec ni wä nɛnɛ. Ji̱n ci ki̱thdu guic? Ala mi go̱o̱ri jɛ. Ci, ko̱m lar kɔn checked your bag, mi go̱o̱ri dun. Ji̱n ci ki̱thdu guic? You know, ala mi go̱o̱ri. Ji̱n ci ki̱thdu guic? Have you checked your bag? Ji̱n ci ki̱thdu guic? A thiec ɛn ɛmɛ. Ɛnɔ, mi dɔ̱ŋ ci bag du ciɛ nɛn kiɛ ciɛ guic, dee rɛ thiec, ji̱n ci ki̱thdu guic? Dee raan thiec. Yes, nothing outside. Ci kɔn lar ni ɣöö yes, mi go̱r kɔn, thilɛ mi te raar, thilɛ mi te raar. Dee ri gɔ̱r nɔ. Yes, nothing outside. Thilɛ mi te raar kiɛ thilɛ mi cu duɔth raar bä dee kɔn lar nɔnɔ. Thilɛ mi te raar. Nothing or yes, nothing outside. Mɛnɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ thiec bä kä ruaadɛ dee ala nɛmɛni. Could it be outside? Could it be outside? Mi ca could it be outside, dee gɔ̱r dee dɔ̱ŋ dee rɛ te raar. Mi dɔ̱ŋ thiec ɛn ɛmɛ dɔ̱ŋ mi ci raan cɛ ji̱ thiec kɛ jɛ, dɔ̱ŋ dee lar nɔnɔ, kɛ ta̱a̱dan dee ri gɔ̱r kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ dee rɛ te raar, ala mi dɔ̱ŋ ci raan thiec, dɔ̱ŋ dee rɛ te raar. Yes, maybe in garden. Dɔ̱ŋ dee rɛ te rɛy kakɛ. Garden, garden gua̱a̱th ce̱tkɛ kak. Ɛnɔnɔ dɔ̱ŋ dee rɛ te rɛy kakɛ. Yes, maybe in garden. Dɔ̱ŋ derɛ te rɛy kakä. Question ɛ dɔ̱diɛn. Should I look with you? Should I look with you? Thiec raan ɛmɛ. Nɔnɔ. Should I look with you? Ɛn dee kɔn ɛ guic kɛɛl kiɛ dee kɔn ɛ guic kɛɛl kiɛ dee kɔn gɔ̱r, dee kɔn ɛ go̱r kɛɛl. So deri question deri lar nɔnɔ. Should I look with you? Dee kɔn ɛ guic kɛɛl kiɛ dee kɔn ɛ go̱r kɛɛl. Nɛmɛ derɛ la thiec bä mi deri rɔɔdɛ thiec kɛ jɛ bɔni. Mɛ dɔ̱diɛn gua̱th mɛ, yes, that would help. Nɔmɔ derɛ luäk. Derɛ ɛ luäk. Dɔ̱ŋ mi go̱o̱rɛ jɛ nɔnɔ. Nɔmɔ derɛ ɛ luäk mi go̱o̱rɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Yes, that would help. Nɔmɔ derɛ luäk. Derɛ ɛ luäk kiɛ derɛ gɔ̱r di derɛ luäk. Kɛ ɣöö ka̱n raan ka̱n ɛ lat. Cɛ lar jɛ ni ɣöö yes, that would help. Di lar, nɔmɔ derɛ luäk. Mɛn dɔ̱diɛn, thiecɛ dɔ̱diɛn. Found it yet, mi ci raan thiec. Found it yet. La a thiec ɛn ɛmɔni. Kɛn yɛn jek. Okay, ɛn nɔ la thiec deri raan thiec kɛ jɛ. Found it yet. Kɛn yɛn jek. A thiec ɛ. Okay, mi thiec raan. Kɛn niɛ ni jek. Kɛn niɛ ni jek. Di raan deri thiec nɔnɔ. Lucdɛ, yes, finally, thank you. Di lar, kɛ juak cɛ jek di lar nɔnɔ. Ci lɔcdä tɛth. Kɛ juak cɛ jek. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, please help the channel by subscribing. Kɛ tin kɔn dɔ̱ŋ deri ŋa̱c wɛn ɛmɛ. Tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti dee raan kɛ ŋa̱c. Mi guuri Nuer Language School. Deri diaal i̱ kɔn ruac kɛ kui̱diɛn tini deri kɛ ŋa̱c dee kɛn ɛ luäk. Go̱r nɔ ji̱n bi channel bi jɛ support.